Qab koj hais tias yog koj mloog tag zaj no na yom, koj yuav muaj lub suab luag tawm hauv koj lub siab tuaj tiag tiag na yom. Muaj ib tug yawg laus uas nws dig muag na yom, nws niaj hnub mus thov khawv nyob rau tom ntug kev txhua txhua hnub na, nrog rau ib daim paib uas sau lo lus hais tias, kuv yog ib tug neeg dig muag, thov nej txhua leej txhua tus pab kuv thiab na yom. Ces tag kis ntawm ntawd cov neeg uas nyeej mus nyeej los mus ua hauj lwm na yom, rau ntawm txoj kev ntawm ntawd cov neeg uas lawv muab nyiaj pov rau hauv tus yawg laus lub tais na tsawg leej tiag tiag na yom. Tab sis mas lub sij hawm ntawd kiag xwb kuj muaj ib tug ntxhais na yom, nws tuaj phaj tus yawg laus ntawd tod na, ces nws rov qab tig rov qab los nyeem tus yawg laus ntawd daim paib tag yom, ces thiaj tau muab daim paib ntawd ntxeev rau sab nraud na yom. Thaum thaum nws tus tswj mem los yog tias tus npiv hauv nws lub hnab kab paus los sau ib co qhov qhuam rau ntawm daim paib ntawd tag yom, ces hais rau tus yawg laus ntawd tias, yawg, thov kom koj hmoov zoo na no na. Ces lam caij ntawd tus poj niam ntawd nws kuj tau nyeej mus ua hauj lwm na yom. Ces lub sij hawm ntawd na yom, tus yawg laus ntawd nws ngoo tag thiab nws xoom xais tias leej twg los ua li cas rau kuv daim paib lawm na yom. Tab sis mas kuj xav tsis txog na yom, tib pliag ntshis xwb cov neeg uas nyeej phaj ntawm txoj kev ntawd pov nyiaj rau hauv tus yawg laus lub tais tuaj ntau tiag tiag na yom. Leej twg los los yeej pov, leej twg los los yeej pov rau hauv lub tais hauv na yom. Txawm ua rau tus yawg laus ntawd xoom xais tias yog vim dab tsi ua cas lawv ho pov nyiaj ntau tag npaum no na yom. Ces lub sij hawm kuj dhau mus txog rau thaum tsaus ntuj na yom, uas tus ntxhais uas sau daim ntawv ntawd lawv hauj lwm na, ces rov qab los txog rau tom tus yawg laus na yom. Ces pab koj hais tias tus yawg laus tais lub tais uas thov nyiaj ntawm ntawd nyiaj puv nkaus na yom. Ces tus me ntxhais ntawm ntawd thiaj noog rau tus yawg laus hais tias, yawg, zoo li cas xwb, hnub no koj hmoov puas zoo thiab no na yom. Ces tus yawg laus kuj nco tau tus ntxhais ntawd lub suab na yom, thiaj li hais rau tus me ntxhais tias, me ntxhais, ua tsaug rau koj ntau ntau na, hnub no muaj neeg muab nyiaj rau kuv ntau tshaj plaws li, koj sau dab tsi rau ntawm daim paib ntawm ntawd no na yom. Ces tus me ntxhais ntawd thiaj li teb kiag rau tus yawg laus hais tias, kuv sau muaj lub ntsiab lus zoo yam qhov koj sau xwb os, tab sis kuv hloov cov ntawv nyob rau hauv lawm na yom. Tam sim no koj tab tom xoom xais tias tus ntxhais ntawm ntawd yom, nws sau dab tsi rau ntawm daim paib puas yog? Tus ntxhais sau ntawv rau hauv daim paib ntawd hais tias, hnub no lub ntuj nws zoo nkauj heev li, tab sis tu siab qhov uas kuv ntsia tsis pom. Phooj ywg, koj tau kawm dab tsi los ntawm zaj ntawm no xwb? Qhov uas kuv tau kawm nws muaj tsib yam na yom. Yam thib ib ntawd ces yog, yog tias hnub no koj ntsia tseem pom kev txhais tau tias koj hmoov zoo heev na yom, phab nyas ntsia yam zoo zoo nyob rau koj lub neej xwb. Ob, yuav tsum ntsia thiab xav mus kom txawv li lwm tus na yom, koj thiaj yuav tau qhuam xoom cai los ntawm tib neeg. Qhov qhuam khib no nws mob xoom kab kas ua lag luam heev na yom. Peb, txawm hais tias yav tag dhau los yuav muaj ntau tsav ntau yam teeb meem uas nws nkag los rau koj lub neej uas koj tsis nyiam na yom, los phab nyas muab xav thiab muab ntsia mus rau yam zoo zoo xwb na. Txhob muab koj lub paj hlwb xav mus rau yam phem, txhob muab koj lub qhov muag ntsia mus rau yam tsis zoo na yom. Yam uas kuv xav kom koj nco qab ces yog tsis txhob mus tsoom kab a dib lawm na yom. Vim rau qhov tias lub neej yav tag dhau los ntawd peb tsis muaj peev xwm yuav rov qab pais piaj pees los yog tias pais keb qhais nws tau na yom. Yam uas koj tseem yog ua tshaj plaws ces yog ua pab tsuj pas no kom zoo tshaj plaws na, txhawm kom koj muaj peev xwm hloov tau a na khoj uas nws yuav tab tom yuav nkag los tom no, kom nws zoo tshaj hauv qub tuaj mus ntxiv na yom. Plaub, lub neej yuav zoo tsis tau txhais hais tias txhua tsav txhua yam nyob ntawm koj ib ncig yuav tsum zoo tag nrho, koj lub neej yuav tsum zoo tag nrho mas thiaj yog zoo na yom. Tab sis lub neej uas zoo tseeb tiag na, nws yog kev thiab vaj koj phob yuav ntsia mus rau yam zoo zoo, ua koj tus kheej kom zoo zoo na yom. Txawm hais tias koj yuav nyob rau xab thas nab kas, nyob rau koj lub neej yuav zoo li cas los xij na yom. Tsib, lub neej uas zoo tseeb tiag nws yog lub neej uas koj nyob nrog hauv lawm es koj muaj lub suab luag na yom. Tab sis lub ntiaj teb no nws yuav zoo nkauj thiab xis nyob tshaj hauv qub tuaj yog tias koj tus kheej no muaj peev xwm ua rau lwm tus luag tau thiab na yom. Yog ntawd lawm lub sij hawm tam sim no koj puas tau luag thiab os phooj ywg? Yog tias luag lawm no ces comment tuaj tom no na yom, thiab tsis tag ntawd lawm koj cai tuaj thiab na yom. Yog hais tias nyiam no ces pab koj share mus rau koj cov phooj ywg los yog tias koj tus hlub tau nrog mloog thiab na yom. Sawv daws nyob zoo os, kuv lub npe hu Xoom Cai na yom. Leej twg nyiam qhuam khib zoo zoo peb no txhob nov qab tiv tam kuv tus page ntawm no thiab kuv tus TikTok ntawm no na yom. Sawv daws nyob zoo.